I diu: transcurrido más de medio año sin haber obtenido la menor reacción de nuestro lamentable alcalde ni de la corporación que deplorablemente encabeza, al mensaje que les dirigimos en 22 de marzo pasado, periodo en el que hemos seguido constatando el deterioro de la acción municipal y especialmente de su ínfima política cultural, esta mañana hemos tenido otra prueba, esta vez muy aguda, del ánimo excluyente en el que se engarza esta política, cuando, tras asegurarnos sus eficacísimos y muy amables funcionarios nuestro incuestionable derecho a recibir el calendario tributario en español, aunque añadiendo la necesidad de solicitarlo en el mostrador de recepción del Ayuntamiento, la persona encargada de este nos ha requerido la presentación de una instancia para poder recibirlo, indicándonos que debíamos hacerlo en un formulario que nos ha proporcionado al efecto y que estaba, de nuevo, redactado tan solo en valenciano o en catalán, por carecer también de tal formulario en el otro idioma oficial y único común de este país. Añadiendo además que esta kafkiana situación venía impuesta por directrices de la autoridad municipal. Evidentemente indignados por la voluntad de excluir de un municipio de España a todos aquellos de sus contribuyentes que no abracen el casticismo lingüístico y cultural más estrecho, tratando, al parecer, de cerrar progresivamente un cortijo al que solo acceden los amiguetes del alcalde, les instamos, por medio de este mensaje, cuya comprensión por los muy educados funcionarios de este ayuntamiento está tan asegurada como la cooficialidad de nuestro único idioma común, de hecho, impone a confirmarnos la disponibilidad del calendario tributario en español en el mostrador de recepción del Ayuntamiento, en situación al menos exactamente pareja a su disponibilidad en la lengua regional de su corporación municipal quiere, sin duda, imponer como única. Al mismo tiempo, y aprovechando esta comunicación, instamos al Ayuntamiento de la Pobla de Vallbona a publicar también en español todos aquellos documentos que publique en su idioma minoritario. Ello también por respeto y acatamiento de nuestras normas constitucionales, como por respeto y consideración a sus habitantes y contribuyentes hispanohablantes. Este pueblo es de todos los españoles, no tan solo de su alcalde o de quienes lo escuchan, leen o hablen como guste su alcalde. Per tant, ens agradaria saber, m'imagino que ho hauran llegit, si no ho han llegit, doncs ja els he dit, ara els dic el mail com han dit, i m'agradaria saber quina és la situació, perquè no se li ha contestat a este veí i sobretot quines són les mesures que se van a fer respecte a lo que denuncia. Home, la veritat és que no hauria ni contestar-te, perquè el que veig és que aquest home l'únic que fa és insultar. Jo a les persones que m'insulten, la veritat és que me dona molt poques ganes de contestar. Ara, vaig a dir sols una cosa. En el que has dit, a banda d'insults, que tu fiques en boca d'aquest home i te dones ahí un bon ressò, me pareix fenomenal, radicalment. N'hi haurà gent que m'insultarà inclús més. Cada problema pots anar replegant-los i duent-los així. Cada problema, si és la teva tasca política d'oposició, fes-ho. No obstant això, has dit una falsetat molt grossa que, com tu dius que l'ha dit este home, doncs tu ja hi t'apartes. En ningú moment hi ha cap ordre com la que acabes de dir tu de donar les coses només en valencià. Cap ordre. Més bé al contrari, que ho tinguen tot en les dues llengües i se les dona com ho demanen. Això és l'ordre. Però jo a maleducar no conteste. Però bueno, anem a veure de totes formes... A gent que insulta no conteste. Dones veu a gent maleducada. La gent maleducada que demana respecte a l'ús de la seva llengua no se li va contestar. Si ho demanen correctament, per supòs que se li va contestar. A falsetats no se va contestar. Se contestarà a coses correctes. Si els drets estan tots reconeguts i així els empara la legislació. I així no són les ordres que n'hi ha en aquest Ajuntament. El dia que me dugues una ordre en contrari, per escrit meu assignada per mi, te creuré. Mentre, falsetats.